C'est à toi. Aimé Césaire, dorsal, dorsal. Il y a des volcans qui se meurent, il y a des volcans qui demeurent. Il y a des volcans qui ne sont là que pour le vent. Il y a des volcans fous. Il y a des volcans ivres à la dérive. Il y a des volcans qui vivent en meute et patrouillent, dont la gueule émerge de temps en temps. Véritable chien de mer, il y a des volcans qui se voilent la face, toujours dans les nuages. Il y a des volcans vautrés comme des rhinocéros fatigués, dont on ne peut palper la poche galactique. Il y a des volcans pieux qui élèvent des monuments à la gloire des peuples disparus. Il y a des volcans vigilants, des volcans qui aboient, montant la garde au seuil du Graal des peuples endormis. Il y a des volcans fantasmes qui apparaissent et disparaissent. Il ne faut pas oublier ceux qui ne sont pas les mondes. Il y a des volcans qu'aucune dorsale n'a jamais repérés et dont de nuit les rancunes se construisent. Il y a des volcans dont une embouchure est à la mesure extase de l'antique déchirure. Extrait de moi, Laminaire, Aimé Césaire. Ok, merci. Les étrangers. Aimé Césaire, recueil, ferment. Mon peuple, quand, hors des jours étrangers, germeras-tu une tête tienne sur tes épaules renuées, et ta parole, le congé dépêché au traître, au maître, le pain restitué, la terre lavée, la terre donnée, quand donc cesseras-tu d'être le jouet sombre au carnaval des autres, ou dans les champs d'autrui, l'épouvantail des suets? Demain, à quand demain mon peuple, la déroute mercenaire, finit la fête, mais la rougeur de l'Est, au cœur de la balisier, peuple de mauvais sommeil rompu, peuple d'abîmes remontés, peuple de cauchemars domptés, peuple nocturne amant des fureurs de terre. Demain, plus haut, plus doux, plus large, et la houle torrentielle des terres, à la charrue salubre de l'orage. Merci. Et tu tues un peu plus fort. Alors 3, 2, 1, c'est parti. Extrait de cahier d'un retour au pays natal. Ô lumière amicale, ô fraîche source de la lumière, ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers ni le ciel, mais ceux sans qui la terre ne serait pas la terre. Gibbosité d'autant plus bienfaisante que la terre déserte, davantage la terre. Silo où se préserve et mûrit ce que la terre a de plus terre. Ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité ruée contre la clameur du jour. Ma négritude n'est pas une tête de mort sur l'œil mort de la terre. Ma négritude n'est ni une tour ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair rouge du sol, elle plonge dans la chair ardente du ciel, elle trouve l'accablement opaque de sa droite patience. Eya pour le calcédra royal, Eya pour ceux qui n'ont jamais rien inventé, pour ceux qui n'ont jamais rien exploré, pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Mais ils s'abandonnent, saisis à l'essence de toute chose, ignorant des surfaces, mais saisis par le mouvement de toute chose, insoucieux de dompter, mais jouant le jeu du monde. Véritablement, les fils aînés du monde, poreux à tous les souffles du monde, air fraternel de tous les souffles du monde, lysandrin de toutes les eaux du monde, étincelle du feu sacré du monde, chair de la chair du monde palpitant, du mouvement même du monde, tiède petit matin de vertu ancestrale, sang, tout notre sang ému par le cœur mâle du soleil, ceux qui savent que la féminité de la lune au cœur d'huile, l'exaltation réconciliée de l'antilope et de l'étoile, ceux dont la survie chemine en germination de l'herbe. Et il y a parfait cercle du monde éclose de concordance. Écoutez le monde blanc, horriblement lasse de son effort immense, ses articulations rebelles, craquées sous les étoiles dures, ses raideurs d'acier transperçant la chair mystique. Écoute ses victoires proditoires trompeter ses défaites. Écoute aux alibis grandioses son piètre trébuchement. Pitié pour nos vainqueurs omniscients et naïfs. Bravo. Bravo.